te yn y gryg. Gai weld o, meddai Begw wrth I mam a mynd ar ei ffena glinia ar gadair yn y tŷ llaeth. Jelly oedd yr o, peth newydd sbon I fam Begw ac I bob mam arall yn yr ardal. I Begw, rhyfeddod oedd y peth hwnna oedd yn ddŵr ar fwrdd y tŷ llaeth yn y nos ac yn gryndod solet yn y bora, ond yn fwy na hynny, yn beth mor dda i'w fwyta. Neithiwr, yr oedd ei mam wedi gwneud peth coch ar wahân mewn gwydyr hirgoes iddi hi I gael I fynd am 10 parti i'r mynydd gryg efo Mair y drws nesa. Yr oedd mam Mair am wneud peth iddi hitha, meddai hi. Gobeithiau Begw y cadw ei mam Mair ei gair, o blegyd mor fawr oedd ei heddigedd meddiannol o'r jelly fel na fedrai feddwl I rannu a neb. Yr oedd ei mam wedi deall hynny ac wedi wneud ar wahân yn y gwydyr del yma. Y fi pia hwn I gyd yn te, mam? Ia, bob tamad. Mi gei stumog yng ngwynt y mynydd ac mi wneud les I ti. Lles oedd bob dim gan I mam. Nid y teimlad braf o'i glywed yn llithro I lawr I gwddw yn oer. Ond yr oedd yna rhywbeth arall hefyd. Mi fedrai lartio efo Mair ar gorn y jelly. Yr oedd Mair wedi lartio digon yn yr ysgol efo'i tomatos, ac wedi deud mai hwy oedd wedi cael y tomatos cyntaf yn yr ardal, ac o flaen neb yn y dre o ran hynny, a Robin wedi gofyn iddi sut y gwyddau hynny a degau o filoedd o bobl yn byw yn y dre. A dyma ti dipyn o frechdanau i'w bwyta efo fo, a the oer mewn potel. Ac mi gei fenthyg dysgidia gora heddiw am dro, yn lle dy fo chdi'n llusgo'r clocsia mawr na. O, mi fyddai'r un fath a Mair drws nesa rwan. Dim ond yn dy draed, gobeithio. Yr oedd Mrs Hughes y pregethwr a Mair wrth y lludiart pan aeth Begw a'i mam allan. Wir, meddai Mrs Hughes. Dwn I ddim ydy hi'n dryst gadael I ddwy hogan 8 oed fynd I hunan i'r mynydd. Fyddan nhw ddim eu hunan os byddan nhw efo'i gilydd, meddai chymdoges mwyn tynnu'n groes. Ond beth petai rhyw hen dramp yn ymosod â'n nhw? Fysa 2 fawr gwell nag 1. Nid ar y mynydd y bydd trampars yn hel cardod, Mrs Hughes. Mae digon ohonyn nhw'n croesi'r mynydd pan fydd I sgidiau nhw'n rhy ddrwg I gerdded y ffyrdd, a mae yna lot o hen hogia drwg o gwmpas. Wel I si rioed hogia drwg, meddai mam Begw, fel petai Robin I mab yn angel. O wel, dim ond gobeithio'r gorau, fe ddylsa ni fynd efo nhw, meddai Mrs Hughes. Ni buasai dim hwyl yn hynny debygau Begw. A rhag ofni Mrs Hughes gyflawni ei hawgrym, cychwynodd a Mair o'i lle dôl. Cawsant ganiatad I fynd yn bennoeth gan Mair mynydd raint, a'i rhibannau gwallt fel ieir bach yr ha ar ochr ei pennau. Gwisgai Begw frat ar 2 ffrilen ar ei bennau ysgwyddau yn agor allan fel gwyntyll. Sylwodd hi nad oedd gan Mair olwg o fwyd yn unlle. Cariai fabi dol ar ei braich, a dyna'r cwbl. Yn awr, dechreuodd pembleth I Begw. Y pembleth hwnnw a ddea yw'r rhan o hyd ac o hyd. Beth oedd orau i'w wneud? Ni allai fwyta ei jelly bechdana ac edrych ar Mair wrth ei hymyl heb ddim, ac yr oedd yn benderfynol na chai hi ddim o'i jelly. Gallai gynnig bechdana diod iddi. Mae gen I jelly, meddai yn gynnil. Twt, does na ddim byd yn hwnnw. Hen beth rhad ydi o. Mae well gen I tomatos. Os gynnwch chi rai efo chi? Nag oes, disgynnodd gwep Begw. Ofnau y byddai'n rhaid iddi rannu I jelly. Ychydig bach cyn troi i'r mynydd, pwy a welsant ar y ffordd, ond Winnie Ffini Hadog, yn sefyll a'i breichiau ar led fel petai hi'n gwneud dryl. Chewch chi ddim pasio, meddai hi'n herfeiddiol. A dyma'r 2 arall yn ceisio dianc hibio iddi, ond yr oedd 2 fraich Winnie I lawr arnynt fel 2 fraich soldiwr pren. Wedyn dyna hi'n gafal yn llaw rydd pob un ac yn ei troi o gwmpas. Rydw i'n dŵad efo chi'r mynydd, meddai. Pwy ddudodd y cael chi ddŵad? Meddai Mair. Sut ydych chi'n gwybod mae'r mynydd da ni'n mynd? Cwestiwn Begw. Tasa ti'n fy nabod I fysa ti ddim yn gofyn y fath gwestiwn. Ydy o'n wir eich bod chi'n witch, ebe Begw?
Dyla hogan bach fel chdi ddim holi cwestyna. Edrychodd Begw arni. Gwisgai rhyw hen ffrog drom amdani a brat pyg yr olwg heb ddim patrwm arno, dim ond 2 dwll lawes a thwll gwddw a lluni'n crychu drwy hwnnw. Ei gwallt yn gynhunion hir o gwmpas ei ffen ac yn disgyn i'w llygad. Yr oeddent wedi troi i'r mynydd erbyn hyn, a rhedai awel ysgafn dros blu'r gweinydd gan chwythu ffrog ysgafn mair a dangos y gwaith edau a nodwydd ar ei ffais wen. Fflantiau godre cwmpasog ffrog wini o'r naill ochr i'r llall fel cynffon buwch ar wres. Tarawodd eich locsen ar garreg. Damia, meddai hi'n ddistaw, ac yna niwch. Yn tydio'n peth rhyfedd eich bod chi'n gweld sers wrth daro'ch clocsan ar garreg. Ni allai Begw gredu eich listia, ac wrth na chlywodd Mair yn rhyfeddu na gwrthwynebu, penderfynodd nad oedd wedi clywed yr heg. Hefyd, yr oedd penbleth rhannu'r jeli yn mynd yn anos, byddai'n rhaid iddi gynnig peth i wini rwan. Mi rydw i wedi blino'n lan mae'r na eisiau bwyd, meddai Wini, gan dynnu ei dwylo o ddwylo'r ddwy arall. Mae'r clwts glas yma wedi wneud ar yn cyfar ni, ac eisteddodd ar glwts glas o laswellt yng nghanol y gryg. Rwan steddwch, meddai, fel swyddog byddin. Ni allai'r ddwy arall wneud dim ond i fyddhau, fel petaint wedi ei swyn gyfareddu. Fiach chi rioed yn Sir Fôn? Meddai Wini, gan edrych tuag at yr ynys honno. Mi fi o mi efo stemar bach, medda Mair. Fi o mi rioed, meddai Begw. Na fina, medda Wini, ond rydw i am fynd rhyw ddwrnod. Yn lle cewch chi bres, gofnodd Mair. Mi rydw i'n mynd i weini, wedi mi adael yr ysgol y mis nesa. I ble? Gofnodd Begw. Dwn i ddim, ond mi faswn i licio mynd i Lundan yn ddigon pell. Fasanoch chi ddim hiraeth ar ôl eich tad a'ch mam? Na, fysa. Dos gen i ddim mam iawn a mae gen i gythral o dad. Ceodd Mair ei llygad a'i hagor wedyn mewn dirmig. Gwnaeth Begw ryw sŵn tebyg i sŵn chwerthin yn ei gwddw gan edrych yn hannar edmygol ar Wini. Mi wneith Duw eich rhoi chi yn y tân mawr am regi, meddai Mair. Dim ffiar so berig. Mae Duw yn ffeindiach yn dy dad ti ac yn gallach na'r ffwl o dad sgin i. O, meddai Mair mewn dychryn. Mi dduda i wrth tada. O sawl tad sgin ti lle? Tada mae hi'n galw i thad. A finna'n had, meddai Begw. A finna'n lempo, meddai Wini. Be di lempo? Dyn chwarter call yn meddwl fod yn gallach na neb. Tasa fo'n gall, fasa fo ddim wedi prodi'r cwnslar dynas cw. Nid ych hyd i'ch mam chi felly? Na ci, mae fy mam i di marw. A'i ail wraig o di hon. Ffwl o fy mam ina hefyd, ffwl di niwad wrth gwrs. O, meddai Begw. Be ydych chi'n deud beth fel na am eich mam? Wel, mi roedd hi'n wirion y prodi dyn fel nhad i gychwyn, ac wedi brodi fo'n cymryd bob dim gynno fo. Mi roedd yn dda i'r gryduras gan mynd i'w beth, ond mae yna mistar ar mistar Mostyn rwan. Pwy di mistar Mostyn? Dwn i'n byd, rhyw stiwad chwaral reit siwr. Och neidiodd Begw. Ac edrychodd ar wyneb Wini. Roedd ei chwyneb yn goch ebyn hyn, ac edrychai dros bennau'r ddwy leiaf i gyfeiriad y môr. Yr oedd natur camdran ei cheg, a chan ei bod yn gorfod taflu ei ffen yn ôl i daflu ei gwallt o'i llygad, yr oedd golwg herfeiddiol arni. Pan oedd Begw yn meddwl pa bryd y caint ddechrau ar ei te, dyma Wini yn dechrau arni wedyn. Byddwch chi'n breuddwydio weithia? Byddan y nos, meddai Begw. O na, yn y dydd, dwi feddwl. Fedrwch chi'n breuddwydio heb gysgu? Mi fedra i, meddai Wini. Peidiwch a gwrando arni'n deud clwydda, meddai Mair, ond yr oedd Begw yn gwrando a'i cheg yn agored, a Wini fel rhyw fath o broffwyd iddi erbyn hyn, yn edrych yr un fath ar llun o Daniel yn ffair llewod. Fyddai'n gwneud dim ond breuddwydio drwy'r dydd, meddai Wini. Dyna pan mae gen i dyllan fy sana, a dyna lle bydd gwraig yn had yn achwyn amdana wrtho fo, cyn iddo fo dynnu dim bwyd o'i bocad wedi cyrraedd adra o'r chwaral. A mi fyddai'n cael chwip dyn cyn mynd i'r gwely. O, meddai Mair, gydag arswyd. Chwarddodd Begw yn nerfus. Doedd o ddim yn beth i chwerthin i mi, ond un noson mi drois i arno fo, a mi gyrheiddish i glistan iddo fo, rydw i bron cyn dalad a fo erbyn hyn. A be nath o? Fy nghloi fi yn y siambar, heb ola na dim, a ches i ddim swpar. Ond mi roeddwn i wedi cael ei dalu fo'n ei goen. Ond chysgis i fawr am fod gwanc yn fy stumog.
Be di gwanc? Miloedd o lewod yn gweiddish o bwyd yn dyfoldi, ond mi rydw i am ddengid rhyw ddwrnod i Lundan. Wedi dechrau dengid yr ydw i heddiw am fod Lizzie Jane di bygwth cweir i mi. Pwy di Lizzie Jane? Ond gwraig yn had. Be wyddwn ni? Dyna chdi'n gwybod rwan. Edrychai Mair i lawr ar ei ffrog heb ddweud dim a Begw a Holai. Cafodd ei brifo gan yr ateb olaf. Aeth Winnie ymlaen. Tendiwch chi, meddai, dan grensian i danedd. Mi fyddai mynd fel yr awal rhyw ddwrnod, a stopiau ddim nes byddai yn Llundan, a mi gael le weini a cha pres. Tydi morynion ddim yn cael fawr o bres, medda Mair. O, nid at grachod yn fatha chdi rydw i'n mynd i weini, ond at y frenhines Victoria ei hun, a mi gai wisgo cap starch gwyn ar ben y sinon, a barclod gwyn a llun yna hir dat odraf y sgert yn ei glymu, a mi gai ffrog sidan i fynd allan gyda'r nos, a bracelet air a watch air ar fy mrest, yn sownd wrth froich air cwlwm dolan, ac iard air fawr yn 2 dro am fy ngwddw fi. A mi gai gariad del efo gwall crychlyd, nid rhywun fath ar hyn hogia coman sy'n fforma, a ffarwel i twm ffini hadog a'i wraig am bydd bythoedd. Yna dechreuodd dynnu ymlanigion y corn carw, a dyfai gan ymgordeddu'n dyn am fonion y gryg, tynnau a thynau yn amneddgar a'i llaw wedyn, ac yna wedi cael digon rhoes efo gwmpas i ffen fel torch. Dyma i chi frenhines Sheba, meddai. Ar hynny, dyma hi'n lluchio i 2 glocsen ac yn dechrau dawnsio ar y gryg. Ei sodla dion yn ymddangos fel 2 ben Jack dod drwy'r tyllan i sana. Dawnsiau fel peth gwyllt gan luchio i breichio o gwmpas a throi ei hwyneb at yr hael. Gafeilodd yng ngodrau sgert ac un llaw a dal y fraich arall i fyny. Sylwodd Begw nad oedd ond croen noeth ei chliniau i weld o dan ei sgert. Toc, dyna hi'n stopio, ac yn disgyn gan le dorwedd ar y ddeiar. O, mae'r bendror neu. Cymwch lymad o deo Winnie, meddai Begw. Mi wneud hwn les i chi. Roedd wedi cael y gair Winnie allan o'r diwedd, ac wedi symud cam ymlaen yn ei chydymdeimlad â hi. Ar hynny, cododd Winnie ar ei heistedd. Dorro'r fasged na i mi, dydw i'n di cael tamad o geinio. Ac fel person wedi colli ei synhwyra, dyma hi'n gafal yn y gwydr jeli a'r llwy ac yn ei lwcio i gyd ac yna yn slaffio'r brechdannau. Roedd Begw wedi ei hoelio wrth y ddeiar, a'r dagrau wedi neidio i'w llygaid. Gwenai Mair yn oer. A rwan, meddai Winnie, gan godi a lluchio'r gwydr i'r fasged, rydw i am y chwipio chi. Rhedodd Mair am ei bywyd, a gadael i'w dol ddisgyn i rywle. Ni allai Begw symud, dim ond edrych i wyneb Winnie a'i golwg yn ymbil am drigaredd, ond cyflawnodd Winnie ei bygythiad yn ddi-seremoni, cododd ei dillad a'i chwipio. Sgrechiodd Begw a medrodd ddianc. Rhedodd i fyny'r mynydd dan grio. Troes ei golwg yn ôl unwaith a gweld Winnie'n rhedag nerth bywyd ar ôl Mair. Ymlaen ac ymlaen yr aeth Begw, a'i chorff yn rhyfeddol o ysgafn, nes cyrraedd camfa haearn, tros y camfa a chyrraedd gweindi'r eang gwastad, dal i redeg a chael ei bod yn mynd ar ei lawr. Daeth dyffryn i'r golwg ac afon yn rhedeg drwyddo. Stopiodd hitha ac eistedd ar fwsogol braf. Daliau i gian crio o hyd a dechreuodd ebwch mawr arall wrth gofio ei chywilydd. Roedd yn driennus wrth feddwl bod neb heblaw ei mam wedi ei chwipio. Yna daeth teimlad arall, meddwl fel yr oedd wedi dechrau gweld rhywbeth y gallai ei hoffi yn Winnie, yn lle bod fel pawb yn yr ardal yn ei chau allan fel tomen amharchus na fedrai neb gyffwrdd â hi ond efo fforch deilo. Ac yn sydyn hollol, dyna Winnie'n gwneud peth a brofai mae pobl yr ardal a oedd yn iawn. Stopiodd grio a daeth tristwch tawel drosti. Gorweddodd ar ei hyd ar y ddeiar gynnes ac edrych ar yr awyr las a oedd fel parasol mawr uwch ei ffen. Efo cil ei llygaid gallai weled cornel o lyn llynkwel fel darn o ddap werddon a theimlai'n ddig wrth drwy'n y mynydd a'i rhwystrau rhagweld rhagor. Daeth rhyw deimlad braf drosti. Mor braf oedd bod ar wahân yn lle bod ymysg pobl. Yr oedd rhywbeth cas yn dod i'r golwg o hyd mewn pobl. Dyna Winnie, wedi dechrau bod yn hoffus. Ond na, yr oedd yn rhaid iddi ei hanghofio.
Yr oedd y distawrwydd yma'n braf. Pob sŵn o bell oedd o, sŵn cerig yn mynd i lawr dros domen y chwaral, sŵn seithi Llanberis, bref dafad unig ymhell yn rhywle, a'r cwbl yn gwneud iddi feddwl am ochennaid y babi wrth gysgu yn ei gryd gartref. Aeth i gysgu yn hyfrydwch ei hamgylchedd. Yna, clywodd sŵn agos, a rhywun yn cerdded yn felfedaidd ar hyd y ddaear. Cododd ar ei heistedd yn sydyn a gweld Robin ei brawd yn dyfod tuag ati, a'r fasged fwyd yn ei law. Bron nad oedd yn filen wrtho am dorri ar ei llonyddwch. Wel, meddai Robin, mi ges i fraw. Pam? Meddwl dy fo chdi wedi mynd ar goll? Wel, ti dadra ar unwaith, neu mi fy mam di cychwyn i chwilio amdana ti. Tydi hi ddim yn anisgwl i rwan, mi fydd i ti, achos rydw i wedi gyrru Mair adra ei hun. Mi ddalus i Winnie ffini hadog cyn i Mair ga cweir. Lle mae hi? Pwy? Winnie? Mae di mynd adra. Dwi ddim yn meddwl, achos oedd hi'n deud i bod hi wedi dechrau dengid o gartra heddiw. Mae hwnna'n hen gang gyn Winnie. Mae bownd o gyrraedd adra cyn nos i ti. Ni soniodd yr un o'r ddau air am yr helynt ar y ffordd adra. Begw o gywilydd, a Robin am y tro yn deall teimladau ei chwaer. Pan gyrraedd asant yr oedd ei mam efo Mrs Hughes a Mair yn sefyll wrth y lludiart, golwg mi ddidas i wrthach ar Mrs Hughes, a golwg bryderus iawn, a droes yn wen groesawus ar wyneb ei mam. Mi ddylid rhai'r Winnie na dan glo yn rhwla, meddai Mrs Hughes. Mae'n rhy hen i hoed o lawar, dydy hi ddim ffit i fod yn misg plant. Ella na fysa'n plant nina fawr gwell petai nhw wedi magu yr un fath a hi, Mrs Hughes. Chafodd yr hogan rioed siawns efo'r fath dad. Roedd ei mam hi'n ddynas iawn. Meddai Mrs Hughes. Ciari dyms ydy'r lot ohonyn nhw. Tebyg ati debyg. Mi ddyla chi o bawb wybod Mrs Hughes, meddai mam Begw gyda'i phwyslais gora. Mae gras diw a'ch gyrrodd chi i ffynhonnau trefryw a chwarfod Mr Hughes ac nid twm ffini hadog. Yna cymerodd afael yn llaw Begw a'i thynnu trwy'r lludiart. A meddai hi wrth Robin pan droiai Mrs Hughes a Mair at ei tŷ hwy. Well i ti ddiolch i Mrs Hughes am gael y fraint o achub Mair o grafanga merch twm ffini hadog. A cheiwyd drysau'r ddau dŷ. Ond wedi cyrraedd y tŷ a chael eistedd yn y gadair, dechreuodd meddwl Begw weithio'r ar hyn a glywsau ei mam yn ei ddeud am fam Winnie. Dynas iawn. Daeth yr un cydymdeimlad tuag at Winnie ac a gafodd ar y mynydd yn ôl iddi, pan siaradai am ei breuddwydion dydd. Daeth breuddwyd iddi hitha. Fe fynnai fynd i chwilio am Winnie a chael ei mam i ofyn iddi ddod i de efo digon o jeli mwyn ei chlywed yn siarad, mi fysa ei mam hefyd wrth ei bodd yn ei chlywed yn siarad ac yn galw pobl yn grachod. Gallai weled wyneb Winnie eto fel yr oedd pan siaradai am gael fynd i weini at y frenhines. Ni allai anghofio'r wyneb hwnnw.